Dam maw Zomi, USA gam Zomite khuapi, Tulsa khuapi sunga om Zomi National TV News Studio panin hong muak ing. ZNTV panin Zomi le Zogam sung thupiangte le leitung mun tuamtuama thupiangte tangkona hong nei ning. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tutung tangkona kong neih ding thulute. B. Muan Ngaihte, YPA ten vawgawp. ZBCM of Tulsa pawlpi in biakinn mun ding eka 20 leita. ZIOK makaite AO nuliante tawh kimu. Suihlun and Friend Foundation vaizaksakna. Zomi Innkuan Pian U Luen Memilh makai thak kiteelna lawhcing. ZYA Myanmar Headquarter sum honna thupi takin kinei. Zomi Version Lai Siangtho kingah ta. Zomi National Council of Myanmar in UNO ah consultative status ngah. ZBCA in ZYA ambulance lei nading kawlsum million 10 piakhia. ZNTV pan ngetna, hih thu tangkona hong en Zomi khempeuh in hih live kong khahkhiatna uh Zomi National TV, ZNTV Facebook page, like, share, comment le follow nong piak tek nadingun zahtakna lianpi tawh hong ngen ung. Thuthang a kimzaw in, a beisa January 22, 2019 ni nitak nai 7 hunin Tang B. Thang Lung Muan Ngaihte, B. Muan Ngaihte khuasung a vakna ah YPA volunteer te in a hawhna inn ah buluh in a mai tuamsak in a khut a nung lamah hensak uh a, singkhuah tawh khen in khe tawh pet, khut tawh tum in vua uh hi. Zan thapai in YPA New Lamka zum ah maituam le khut hensa a koih in tua ni nitak lamtak ciang Lamka Police in va hunkhia uh hi. A lu a khetna uh mun nih keh a, a kigawm in sagih vei kikhui hi. A khuk, a kiu, a nungteng zong singkhuah tawh satna nasa mahmah hi. Police in a va hotkhiat zawh ciangun Lamka zato ah a lu khuisak in, dressing bawlsak in, X-ray lakna zong nei in police station ah paipih in tua panin a inn ah va kha uh hi. B. Muan Ngaihte pen Zomi le Zogam it mahmah khangno khat hi a, Zomi le Zogam a ding ma a panna hangin Zomi a langpang kipawlna pawlkhat panin hepkhiatna thuak ngei khin cih thu zong kiza beh hi. B. Muan Ngaihte pen lasa siam khat zong hi a, Zomi itna la tampi phuakin khui zong a hawmkhia khin khat hi a, Zomite omna Zogam, Kawlgam, Malaysia, Singapore le mun tuamtuam ah lasa le minam vai in a zin zelzel khat zong ahi hi. Hih bangin Zomi it khangthak khat minam nasepna hangin nenniamna, bawlsiatna a thuak zelzel pen Zomi kipawlna le Zomi makaite in kimuhmawh bawl, kitheihmawh bawl huai lo hi, ci-in a min gen lo Zomi makai khat in gen beh hi. YPA pen Yawng Paite Association panin Yawng Paite Army suakta uh hiam ci-a a lunghimawh mipi pawlkhat kiom ta hi. Zomi gum le dinpihna hanga bawlsiatna a thuak B. Muan Ngaihte le i laizomte i lainatpihna lahna le natvehna sum a pia nuamte adingin ZNTV min tawh GoFundMe zangin online fund zonna zong kinei hi. A tawm a tam ci loin 10, 20 a kihel kimciat dingin Zomipih khempeuh ZNTV min tawh kong zawn uh hi. ZBCM of Tulsa pawlpi in biakinn mun ding leita. Tulsa khuapi sunga om Zomi pawlpi lian mahmah khat ahi ZBCM of Tulsa pawlpi in Pasian lamlahna le siate, upate, pawlpi mite hanciamna tawh a beisa January 18, 2019 ni-in biakinn mun hoih mahmah khat lei zo ta cih thu i zak manin ZNTV min tawh nakpi takin i lungdampih hi. Biakinn leitang golna pen eka 20 hi-in a manzah ahih leh dollar 685,685 man ahi hi. A sawt loin dollar 4.4 million bei-in biakinn thak lam ding geelna zong nei khin uh hi. ZBCM of Tulsa pawlpi pen Zomi min bulphuh pawlpi khat ahihna tawh kituakin minam min tawh vaihawmna khat peuhpeuh ah a sum a pai, tha le ngal, mun le mual te phaltak le lungkimhuai takin hong kihel ma hong pangkhawm den a ettehhuai mahmah pawlpi khat zong ahi hi. A diakin ZBCM khangnote minam kipawlna in a kisap hunhun a hong kipiakkhiat zawhnate uh thupi le zahtakhuai mahmah hi. Namdang en vai a hawm ta. Pusa pasan hong vevin, a vatin cang hong vevin, zutin vatin hong vevin, ngengsi a khawng a khawng e. Pusa pasan hong vevin, a vatin cang hong vevin, zutin vatin hong vevin, ngengsi a khawng a khawng e. Ngengsi a khawng a khawng e. ZBCM of Tulsa pawlpi pen ZBCA gambup pawlpi tuamtuamte sungah muan le suan pawlpi lian pen khat banah Zomi le Pasian it mahmah uh ahih manin khan cihtaka khang Zomi pawlpi khat ahi hi. A tup a geelna uh om bangin lawhcinna hong ngah tohtoh lai nading uh ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Tutunga a neih thak uh biakinn mun a zat nading tawh kisai ZBCM of Tulsa Assistant Senior Pastor Reverend Ngo Suan Thang in a genna ah, Pawlpi a dingin ah inn mun, biakinn mun ding eka 20 tunin closing thei ahih manin ah, tunin ah hih lai mun ah hong paikhawm thei pawlpi mite zong naktakpi in ah lungdam. Hih lai mun in ah million 4.4 tawh lam ding ah i geelna mun hi a, Zomite inntek nading bawhlung ahi zongin ah, tennis ahi zongin ah, volleyball le kimawlna tuamtuam zong a lem ah ahih leh geelna om in ah, hih mun ah Topa mite hong pai ngiat a, damna mun, suahtakna mun, lawhcinna mun le Zomi khempeuh kisuktuahna mun, Zomi sentha ngiat ding a, a kilei mun le huang hi. Tuni hong paikhawm mi khempeuh tungah nak takpi in ah lungdam ei. Amen. Ai le nguai vekpi in ah lungdam kohna tawh Halleluiah sagih vei awng ziahziah ni le khat nih thum. Halleluiah. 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 Shalom. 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 ZIOK makaite Aeon uliante tawh kimu. A beisa January 18, 2019 ni-in ZIOK makaite sung pan Pu Hau Suan Khai Chairman, Pu Thang Suan Gin Vice Chairman, Pu Do En Piang Secretary of Security le Pu Tual Sawm Lian Ex Chairman cih teng, Aeon Company HR Manager nu Pi Aneida tawh kimukhawm in ZIOK makai a lui le a thak melkilahna le a beisa hunte a Zomite ading na hoih tampi hong sepsakte uh lungdam kohna kinei a, HR Manager Pi Aneida in zong Zomite hong deihsakna, thapiakna, thumanpha tampi hong gen hi. Pi Aneida in Aeon ah manager hong sep hun a kipan HR ah Zomite ading full time in kamphen Sia Lian Thang le Siamah Vum Nute zong hong koihsak banah legal document le lai thupi tuamtuamte lailetna tawh kisai kumpi phalna license a ngah ngiat le Zomite sunga i muan i suan pen Sia Mangpi at Daniel V Tangpua a kisapna uh om bangin a hunhun in hong zatsak den uh hi. USA gam Oklahoma State Tulsa khuapi Zomite mimal innkuan tampi in i belh theih nadingin company tuamtuamte sung pan Aeon Company pen Zomite nasep tam hong guan zo pen company khat zong ahi hi. Zomite kipawlna le Aeon Company in kizopna hoihtak kinei a, a beisa 2015 kumin Aeon a neipa tapa lah ahi company ah sum lam a sai Pu Scott, Chief Financial Officer, CFO pen ZIOK makaite sapna tawh Zomi Nam Ni hong sim thei in Zomite thapiakna thugenna zong hong nei thei hi. Aeon Company in 2015 pan 2016 kum dollar 10,000 a kizom in kum nih ZIOK kipawlna hong piakhia uh hi. ZIOK kipawlna min tawh a kibawl 2016 Khuado ah Aeon Company pan Zomite hong deihsak mahmah Senior Supervisor te ahi Pu Peniel le Pu Khuana te zong hong pai in thapiakna thugenna hong nei uh hi. A beisa 2017 Khuado lai zong ZIOK makaite sapna tawh HR Manager Pi Aneida te innkuan hong pai in Zomite ading deihsakna thumanpha tampi hong gen thei a, mipi in tha kingah mahmah hi. A beisa 2018 kum Zomi Nam Ni in ZIOK makaite sapna tawh Aeon ah Plant Manager Gordon Wichman te nupa, HR Manager Pi Aneida, Pu Louis, Pu Panel te nupa, Pu Khuana te lawmta le Pu Adrian te zong hong pai thei uh a, Plant Manager Pu Wichman in Zomite hanthotna thugenna hun khat zong hong nei hi. Tua teng banah Zomite thu English tawh a ki-at The Indigenous Zomi laibu le ZIOK Directory te zong Aeon a nei boss pipa Pu Nom le a tapa Pu Scott te kipia thei hi. A beisa August ni 10, 2018 ni-in Kawlgam pana Zomi Khawmpi USA 2018 sim a hong pai MP te le minam nasemte zong Aeon Company sung vakpih in Zomite nasepna munte lungkimhuai takin va ki-etpih thei hi. Aeon Company te minthanna pen nasem mite kha thum halta in amau metna tawh kituak in profit sharing bonus pia den le company dangte neih loh health saving le pension sumkholna 401(k) cihte mundangte sangin a hoihzawknate hangin minthang mahmah uh hi. Tua banah Aeon a nasemte a mawkna a Manglai simtheihna ESL class zong Tulsa Community College, TCC pan siate samin hilhsak ngiat uh ahih manin Aeon a nasem Zomi a tam theithei i kah nading i kihanthawn hi. Mailamah Aeon Company khangto in Zomite hong huaizo semsem dingin ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Aeon Company a nasem siauthak nuam peuhmah in nasep zonsak agent khat ahi Aeon Company ading mawhpuak a la Tang Darpi phone number 918-954-6287 tawh kithuza in kisiau thei den hi. SNF Foundation vai zaksakna. Zomi khangthakte sungah Pasian le minam a it mahmah khat le a sepna a mapanna khat peuhpeuh ah deihsakna tak tawh a hih theih zah sit lo a citaktak a Ma Pang Lia Suih Lun in Zogam sunga om mi cimawh zaw deuhte huhzawh nading ngimna tawh Suih and Friend a tomin SNF Foundation cih a beisa 2018 kum tawp lamin hong phuankhia in amah a it le tha a pia lawm le gual 40 kim tawh kipankhia hi. Mi khat ciangin kum khat in dollar 50 tawh ma kipangkhawm hi. A beisa 2018 kum December kha in Zogam khua pawlkhat ah cimawh dong tuak zaw deuh innkuan pawlkhat an nek tuidawn puanza silh le ten cihte SNF min tawh piakkhiatna nei khinta hi. A beisa hun lai-in USA ah la hoih mahmah khat album hong bawlkhia a lawhcing mahmah hi. Tua pan a ngah sum pawlkhat tawh Zogam khua pawlkhat ah le zatote ah nasiatakin piakkhiatna nei khinta hi. Amah tawh ma a pangkhawm nuam Zomi khempeuh bang hun bang hun ci loin sang den hi. Hih ci banga minam veina tawh hun tampi piakhia a vai hong hawm Lia Suih Lun ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia a, SNF Foundation zong phungcing le a khang lian semsem dingin ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Zomi Innkuan Pyin Oo Lwin Maymyo makai thak kitelna lawhcing. Thupuak Sia Lian No. Pyin Oo Lwin Maymyo ah Zomi inn 100 le inn 10 kiphata a kipawlna kiphuh zawh kum 15 bang pha khin a, makaite a tamtamin kitelna kinei den hi. Tam khat teh kum 2 ta hi-in a masa lamten tam 2 ta hong sepsak uh hi. Tua tungtawnin tukum teh vote tawh kitelna limtakin kinei hi. 2019, 2020 sung makai EC thakte a nuai-a bang hi. Khatna Pa Nang Tul Kim, President. Nihna Pa Suan Khan Khai, Vice President. Thumna Reverend Vung Za Lian, Ex Pastor Lian No, Secretary. Lina Reverend Pau Sian Khai, Assistant Secretary. Ngana Pa Dal Sian Thang, sumkem. Gukna Sia Cin Za Khai, sumkem huh. Sagihna Pa Lian Kaih Mang, Sayensit. Giatna Pa Gin Lian Pau, ngeina makaipi. Kuana Pa Tual Khan Zam, Vengtangko, Yuatit Kali. 10na Pa Cin Khua Mang, Vengtangko, Taya Kung. 11 Pa Lang Sian Mung, Vengtangko, Ani Sakhan. 12 Sia Kap Khan Tuang, Vengtangko, Miumah cih tengin telcing hong ngah uh ahih manin ZNTV min tawh nakpitakin i lungdampih hi. Kipawlna ngimna ahih leh khatna Pyin Oo Lwin khuapi sunga om Zomite kipumkhat a khantoh semsem nading. Nihna Zomite sungah sihna manna a omte kidon kikep kihuai nading. Thumna i ngeina a hoihte hoihtak kembit a khangtosak nading le khangno lia le tangte i pau i lai i ngeina thei nawn lote theihsak nading. Lina khual le tual pana hong pai cimawh dong tuakte hih theih zah a panpih nading ngana Zomi a om lam leitung le zum tuamtuamte in ong theih pelmawh nading cihte ngimna bulphuh hi a, mailamah sepnop kalsuannop tampi om lai cih Secretary a sem Sia Lian No tung pan kiza hi. ZYA Headquarter in zuminpi honna kinei. Thupuak Pu Kam Suan Mung. A beisa January 19, 2019 ni-in ZYA Headquarter zumpi honna nasiatakin kinei cih thu kiza hi. Hih hun sungah zinmangpi dingin Zomite sunga minister i neihsun Pu Pau Lun Min Thang, Reverend Silas Lang Khan Mung, Church Pastor, Leipi Baptist Church, U Khin Maung Chu, District Chairman, Kalaymyo, Pa Ngul Do Tuang, ZYA President masa pen, Pa SK Gin Khan Pau, ZYA Patron cihte zong phecu phiat pak khau a tatna tawh honna nei uh hi. ZYA zumpi neih zawh nading leitung bup a om Zomi kipawlna tuamtuam pan, leitung bup a om biakna kipawlna tuamtuam pan le ZYA kipawlna tuamtuam pan le mimal tuamtuamte mapankhopna tawh zuminpi kinei zo ahi hi. Zuminpi lamna sum bei vekpi pen mak giat, only 7,948 kizang hi. ZYA Kawlpi in cidam le phungcing in mipih sapih cimawh dong tuakte a hun zo tawntung dingin ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Zomi Version Lai Siangtho kingah ta. Thupuak Dr. Khen Za Sian. 1977 kum a Tedim Lai Siangtho a kikhen le 1911 hun lai a kikhen King James Version, KJV, enkak in a kikhen ahi hi. 1977 kum a a zang kha khinte adingin KJV tawh a khiatna a kibang lo a om le laimal kikhel hi. I zongsatsa ahi kammalte ahih leh KJV tawh a deihna kituak vevete kikhel lo hi. Kammal haksate Thuciam Lui, OT, Hebrew tawh Thuciam Thak, NT, Greek tawh ki-enkak kik hi. Tuate banah Kawl, Lusei, Khalkha, Thahdo, Paihte tawh zong ki-enkhawm kik lai hi. Jesu kammalte Laitui-san tawh kikhen hi. Sep hun sung 2006 pan 2018, apna le khahkhiatna, first edition, October 20, 2018 ni-in mansiang a bu 1,200 kikhen hi. October ni 5, 2018 ni-in beipah hi. Second edition bu 1,500 kikhen kik pah a, tu laitak bu 400 val deuh om lai hi. Dr. Khen Za Sian sangkahnate, 1979 pan 1981, Calvary Bible Institute, Shillong pan CTH ngah. 1985 pan 1989, Apostolic Christian Biblical College, Zangkong pan BTH ngah. 1993 pan 1997 sungin sang nih ah a kah hi. Khatna, Asian Theological Seminary, Master of Ministry in Biblical Study tawh zo hi. Nihna, Overseas Theological Seminary pan Doctorate of Ministry in Administration tawh zo hi. Lukhunel kailak hun, M.Div March 1977, D.Min February 1977 cih teng ahi hi. Dr. Khen Za Sian pen Zomi le Zogam a it mahmah, ama hih theihna munmun pana ma a pang pasalpha khat ahi hi. Zangkong khuapi bulphuh Zomite lai tawh thu kizakna Zo Aw ah zong editor a sem laitak zong ahi hi. A neih lai maban khempeuh a gualzawhna hong ngah tohtoh nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Zomi National Council of Myanmar in UN ah consultative status ngah. Kawlgam bulphuh Zomite minam kipawlna khat ahi Zomi National Council of Myanmar, ZNCM in a beisa January 21, 2019 ni-in United Nations, UN ah consultative status ngah ta cih thu i zak manin ZNTV min tawh nakpi takin lungdampihna i puak hi. UN record zui-in ZNCM pen Kawlgam sung pan UN ah consultative status a ngah masa pen kipawlna cih zong Pu Hau Do Suan tung pan kiza hi. Zomite sung pan hih dinmun pen Zomi Innkuan USA kipawlna in a beisa 2014 kumin kingah a, kum simin Kawlgam le India gam pan UN ah khawmpi a kah ding Zomite kipai ziahziah hi. ZNCM kipawlna min tawh kum simin Zomi Nam Ni le Khuadote thupi takin a bawl den kipawlna khat hi-in, tukum Zomi Nam Ni zong nasiatakin bawl dingin committee phuankhia khinta uh hi. Zomite hong lamsang thupha hong pia i biak Pasian min phatin om tawntung ta hen. ZYA Kawlpi dongtuak mawtaw lei nading ZBCA in Kawlsum million 10 piakhia. USA gam bulphuh Zomite sung pan biakna kipawlna lian pen le a thahat pen khat ahi ZBCA in gambup kipawlna panin Kawlpi bulphuh Zomi khangnote kipawlkhopna lian pen khat ahi ZYA kipawlna tungah dongtuakte puak nading ambulance mawtaw lei nading Kawlgam sum million 10 sang 100 piakhia cih thu kiza hi. ZBCA kipawlna phungcing le ong khantoh semsem nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Tutung thuthang tangkona hizah ong nei hi ning. Ong en Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ung.